Behang. Wat sjocht it der eins ferskriklik út. Miskien soe ik dêr ris wat oan dwaan moatte. It is fansels noch mar in jier lyn dat ik alles simmele ha, mar dit is slimmer. It behang bedoel ik. It lit los en soksawat. Bear Boeloe stiet yn de keamer nei de muorren te sjen. Miauw, as ik dy wie soe ik der sels mar net oan begjinne. Miauw. Fynt Janny, dy't der ferstân fan liket te hawwen. Bear Boeloe wit it net. Hy giet earst mar in slach om. Eefkes tinke, hear. Wat moat ik dêr oan dwaan? Hm. Ik soe miskien Wieke wol freegje kinne. Oh, dy, dy is och sa handich mei ferve. Wieke sjocht it wol sitten. En, eh, en, en, en dan, eh, dan begjin ik mei, eh, mei, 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 mei giel of sa. En, eh, en, en dan mei, mei, mei wat moaie reade stippen. En dan, eh, dêrnei dan, eh, en dan noch, Praat se oan ien tried wei. No ja, as it mar net te drok wurdt fansels, hè? Wol Bear Boeloe noch sizze. Mar Wieke giet al oan 'e gong. En hy moat bûten wachtsje. Miauw, hiest no net in oar freegje kind? Wieke is in bêst fanke, hear. Mar ja, miauw. Seurt Janny. No, mar Wieke is hiel lief altyd, hear. En har skilderijen binne ek, no ja, hiel kleurich. Ja, dat bedoel ik, kleurich. Mar goed, asto der sa fan hâldst, wêr sil ik my dan mei bemuoie? Ik bin ek mar in kat fansels. Miauw. Sa, jonges, it is klear. It is hiel moai wurden, al sis ik it sels. Gewoanwei ekspressyf bedoel ik. Oh, silst der hielendal wei fan wêze, Bear Boeloe. Kom der gau yn, dan silst it sjen. Oh, ja, bedoel ik. It sil my benije fansels. Benijt it dy ek sa? No, dan mar even sjen. Fynst it net geweldich? Wat moai, hé? Ropt Janny út. Miauw, ja hear, prachtich. Hiel kleurich ek, hé? Miauw. En Bear Boeloe? Oh. Dy is sprakeleas, leau 'k. Oh. En foarearst lekker.